Le tuizan khal sermon tawi kan nei sal ih, mah lawngte ka subject feh lai kha eschatology, hmailam thil thleng ding a si nain, tuizan cu thinlung ah sermon pakhat a vung suak ih curuangah ka vun zep tel ta ding ih, ngaitu pawl in rak theihthiam sak ih in ngaidam dingah ka lo dil. Tuizan ih sermon tawi thlah ka duhmi cu a hlawhtlin ni hi a hlawhsam ni a si. Hlawhtlin ni hi hlawhsam ni a si thei timi thupi hmangin, Pathian thu kan ngaitlang ding ka duh. Mipum Siarnak bung 20 cang 10 in ka rak siar ding. Cule Mosi le Aaron in mipung khawm cu lungpi hmaiah an finkhawm. Cule anih in an hnenah, "Ngaihnik uh, nannih mihel pawl, himi lungpi sung ihsin nan hrangah tidai kan suahter ding maw si?" tiah a ti. Cun Mosi in a kut a khawi ih a kianghrol in lungpi cu veihnih a vuak. Cule a tor ih tor in tidai a ra suak ih mipi umkhawm le an ṭilva pawl in an in. Cun Jehovah in Mosi le Aaron hnenah, "Israel tefa pawl ka thianghlimnak hmuter dingin keimah in zum lo ruangah nannih in hi mipung khawm hi anmah ka pekmi ramah nan hruai lut lo pei," tiah a ti. Himi cu Meribah tidai a si. Ziang ruangah tile Israel tefa pawl in Jehovah an to a si. Cule amah in an lakah a thianghlimnak a hmuh hai. Cathiang kan siarmi Pathian thluasuahnak in peksak seh. Amen. Le kan thupi kha hlawhtlin ni hi hlawhsam ni a si thei timi a si ih cuvek kherkher tla kan ti men ding. Hitawkah kan hmuhmi cu Israel pawl Mosi in ramcar ih nelrawn ih a rak hruai lai ah hmaisa ah lungpi an va thleng ih ti an ti hal tuk ih Pathian in Mosi kha lungpi kha va awla ti a suak ding a ti ih a vuak ih ti a rak suak. An in, an ti hal a reh. An rung feh ih a voihnihnak Meribah an thleng. Cutawkah an ti hal sal lala tikah, Pathian in Mosi le Aaron hnenah mipi pawl in, "Hitawkah ti hal ih thi men ding ah maw in rak hruai? Ziangah so Izipt ram ihsin kan rak suak duh e?" tiah an phunnawi ciamam tikah Mosi le Aaron kha Pathian hmaiah khukbil in, bawkkhup in thla an cam tikah Pathian in Mosi hnenah, "Tuiṭum cu feh awla na kianghrol keng awla mipi kha lungpi hmaiah dingter in lungpi kha va nawn aw hlah. Na ka in thu pe awla, thu sim awla, lungpi ihsin ti a ra suak ding," a ti. Cutikah Mosi le Aaron in mipi phunnawi pawl, mihel hmang pawl, tidai cu, lungpi ihsin tidai cu kan lo pe ding maw si? Ra uh an ti ih, Mosi in na ka in va nawn aw hlah, thu sim men aw ti ih Pathian in Mosi hnen ih a timi kha duh lo in Mosi in voihnih rori a vuak. Tidai cu duh tawk in a tortor in ra pawt ih minung le an ramsa pawl in an in ti kha kan hmu. Hitawkah Mosi in Pathian thu lung lo in lungpi a vuak. Asinain a hlawhtling maw? Hlawhtling. A vuakmi lungpi ihsin ti a tortor in a suak, mipi in tidai an in rero. Mipi hmuh dan ahcun Mosi hi Pathian a hman keel in a hmang, a thluasuah keel in a thluasuah. Hmaisa ih lungpi a vuak vekin tu a vua lala ih ti a suak lala. A va mak ve aw tiah lenglam cun an uar zet men ding. Hi ṭum ahcun Mosi a hlawhtlin laitak, mipi hmai a hlawhtlin laitak hi Pathian hmai a rak hlawhsam laitak a si ih, khami ruangah Kanaan ram tiang a luh lo phah ti kha, Aaron thawn an luh lo phahnak thu kha Pathian rori in a sim kha kan hmu. Ka rel duhmi cu Mosi mipi hmaiah hlawhtling, Pathian thu lung lo in a cangvai, Pathian ih fial dan vekin a tuah lo nain Pathian in mipi hmai hlawhtlinnak a pek. Ziangah si pei a pek? Pathian thu a lun lo cun a vuak rero khal le ti suakter lo mai ding khi a bang nain, ṭongkam lawng ih sim men ding khal thu lung lo in lungpi a vuak nain ti a suak thotho. Ziangahtile Mosi nun ih Pathian a lungawi ruangah a si lo, mipi a zaangfah tuk men ruangah, tihal rilrawng a zaangfah tuk ruangah. Cuvekin mipi hmai Pathian hmanmi thluasuah dong zet kan bang rero, rawngbawlnak hlawhtling rero vek kan bang lai ah a thupte ah Pathian lakah hlawhsam viarviar rak si hi a rak theih lutuk ti hi ralrin a va rak ṭul em. Minung hmai hlawhtling zet, thawmvang ring zet, thuanthu mawi zet vek ih bang si, cuih ni kherkher hi Pathian lak ih kan hlawhsam bik ni riangri rak si hi a rak theih a si cu. Mosi in Pathian thu lung lo in a fial vekin a tuah lo. A vuak in a vua, thusim men ding. ti a suak thotho, a hlawhtling thotho. Cuvekin Pathian ih fial vek ih tuah lo ih cangvai rero si, hlawhtling thotho, thlarau hlo run suak, Pathian kutcak lang thotho tla si men ding. Cucu ziang ruangah kanmai nunah Pathian a lungawi ruangah si loin mipi thlarau hlo dingmi a zaangfah tuk men ruangah Pathian in thuṭhimnak menah a thupte biar in phahphah, a thupte sual tuah phahphah cingin kan Thuthang ṭha simmi ah min piantharnak an rak co tla si men ding. Cumi cu hlawhtling zetin mi tlan in hmu men ding nain a thupte kan nunnak ih Pathian fial dan vek, Pathian thu vek ih kan cangvaih lo tikah Pathian hmai hin kan hlawhsam viarviar a si. Curuangah kan hlawhtlin bik ni, kan hlawhsam bik ni a rak si thei ti hi tuizan ah ralrin hi a va rak ṭul em. Saul siangpahrang khal ral do dingin Pathian in a fial ih Amalek pawl va that thluh awla an ṭilva ziangkim va thenfai thluh aw. Ziangahtile ka mi Israel pawl Izipt sal ihsi an suah lai lamzin tluan ah an rak ti zonzai, an rak buai hnahnok ih ruangah va that thluh aw ti. Asinain a va feh ih ral nehnak Pathian a pe taktak. An siangpahrang Agag a zuah, an ran thauthau a zuah tikah Pathian a thinheng ih, "Khai ni ihsin siangpahrang dingah ka lo duh nawn lo," a ti. Mipi hmaiah a hlawhtling dumdo, a hlawhtling lutuk, a thauthau caw kha a zuat, rannung thauthau a that loin a zuat ih, an siangpahrang, ral ka neh a si ti hminthan maw duh ding thei hlah. An siangpahrang tla kha ral nehtu, ral kaih thei nung rori in ka kai ti hminthanter maw duh ding. Saul khan a rak tlunpi. Samuel hnenah Pathian in, "Aw, ka thulung lo pa Saul hi siangpahrang dingin ka rak hril cu ka sir aw tuk, ka duh nawn lo," a ti. Mipi hmaiah a hlawhtlin bik ni kha Pathian hmaiah a hlawhsam bik ni ah a cangter riai. U le nau leinu, thlarau lam ih kan cangvaihnak ah mipi hmai hlawhtling rero, mipi hmai zohmawi zet vek bang lai ah a thupte nunah Pathian lak ih hlawhsam bik ni si hi a rak thei a si cu ralrin va ṭul em. A pathumnak ah Israel pawl Jericho khua an vun do ih an neh dumdo, an hmaiah Jericho khua archaeologist pawl ih an hmuh dan ah khai a khuakulh kha a tlunah, rangleng hman a tlan thei ding khawp ih sa ih an kulhmi a si ti si. Cutluk khawp ih kulhmi khuapi hnget ral tumtum Anak cithlah Goliath tiatia umkhawmnak khua a si. Cucu meithal zun khat khal kap lo, sobul voi khat khat tal lo, voi 13 a zaten ni sarih sung an hel ih, ni khat ah voi khat, ni sarihnak ah cun voi sarih an hel ih, a zaten voi 13 an hel a si cu. A voi 13nak an au ih, tupaki te an phaw men ih, cun ah a cim thluh ih, ral an neh ti kha kan hmu. Dumdo dah a mak ti aw, khavek men ih ral neh thei Pathian kutcak an hmu. Asinain a hnu ah Ai khua vun bei tumnak hai khaw an mualpho ta riai ti kha kan hmu. Khai an neh ni ah khan a thup tein an lakah Akhan timi pa in lak lo dingmi camsiatmi thil, thil hluihlawn a rak lak ruangah nehnak an co bik ni kha an hlawhsam bik ni ah a rak cang ta lala a si cu. Curuangah Pathian, minung hmaiah, khawvel hmaiah, kohhran hmaiah hlawhtling zet ih rawngbawlnak rei rero kan bang, Khristian nun hlawhtling zet rero, mawi zet kan bang lai ah Pathian hmaiah hin hlawhsam viarviar rak si hi a va rak theih tak em. Cuti a si ahcun hlawhtlinnak kan timi hi ziang so a si ke? Hlawhtlinnak kan timi hi a rah ih si kan zoh a si len, tahdan a um ko, a rah runglangmi cu, hmuh thei in a runglang ko. Asinain a rah ringawt men hin tah theih lo ding. Hlawhtlinnak timi cu Jeremiah tla hi kum 40 lai, Israel pawl lakah profet rak ṭuan in thu a sim rero, zohman pakhat hman Pathian lamah hruai theimi a nei lo ti kha Jeremiah bung 5 sungah mi pakhat te tal Jerusalem khua sungah Pathian lam ih hertu an um a si ahcun Jerusalem khuapi ka ngaidam ding a ti, a hruai theimi a nei lo, a rawngbawlnak hi hlawhsam a bang, asinain Pathian hmai cu a hlawhtling lutuk. Kum 600 a rei hnuah Jesuh hman kha Jeremiah na si ding ti tiangin an run ti kha. Tuizan ah ziang so ka sim duh. Hlawhtlinnak kan timi hi a rah luai lo langlam khal cu a tel ko nain cumi lam ai hmanin Pathian in fial dan vekin kan cangvai maw? Pathian lakah kan nun a dik maw? Pathian thu vekin kan cangvai maw? Pathian lakah kan rin um maw timi hi hlawhtlinnak tahnak taktak sawn a rak si cu. Curuangah hlawhtlinnak diktak cu a rah lawng men a rak si lo. Rinumnak, Pathian lak ih diknak sawn hi si ti hi minung hmai voi tampi thuanthu mawi zet vekin kan hlawhtling men ding, kan report tla a mawi zet men ding. Asinain Pathian lakah a thupte nunah duhdui nung, duhdui thlahdah, a thupte nunah duhdui nung cingin kan rawngbawlnak, tumnak, kan cangvaihnak kan hlawhtling thotho tikah ai a poi tuk lem lo si ding hi vek men hin, Pathian thlarau riahsiater lo si ding tla kan ti men kei. A si lamlam lo, Pathian a riahsia tuk nain mipi a duhdawt tuk, mipi hloral ding a zaangfah tuk men ruang ih kan thusimmi kan rawngbawlnak mal a sawm fang men, kanmai nun ah mal sawm tlak lo nun hi a rak um thei si cu kan ralring kei uh, kan zaten keimah ih si thawk hin minung hmai hlawhtling pohpoh hi Pathian hmai hlawhtlin a rak si cuang lo. Cun khatlam zawngah minung hmai a hlawhtling lo vek ih lang tla hi Pathian hmai hlawhtling zet a um. Cumi cu a rah pakhat lawngin tah theih lo, rinumnak, dingfelnak le Pathian ih fial dan vek ih cangvaihnak hi hlawhtlinnak ropi sawn a si. Hlawhtlin ni hi hlawhsam bik ni a rak si theih ti hi ralrinnak dingah tuizan ah sim ka duhmi si. Pathian thu ah kan ralrin thiamnak dingah Pathian in kan zaten thluasuahnak in peksak seh. Amen.